ГӀалгъадиссар МахӀачкъала. Студиялув микрофонна ручӀа бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пулт рачӀа бур Светлана СаидхӀусейнова. Буслай бур уцӀусса хаварду. Цал кутӀану миву бумуния. Иранналу даврил аьрххирий унва Дагъустай Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов хьуна авкьунни му билаятрал машлулла промышленнострал палаталул президентнащал ва Дагъустаннал экономикалув инвестицияртту данччисса компаниярттал вакилтуращал. Дарбантулла райондалий террористрал бухлаган булулисса спецоперация дайбихьунни. Дуниялул хаварду. Уттивиннай гъацивинни гьартарзану бусанну. Иранналу даврил аьрххирий унва Дагъустай Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов хьуна авкьунни му билаятрал машлулла промышленнострал палаталул президент Асадулла Азгаларидащал ва Дагъустаннал экономикалув инвестицияртту данччисса компаниярттал вакилтуращал. Хьуна бакъаву дитӀлай инвестициялул компаниярттал группалул кайлувччи ХӀамид Хамрахиянул 50 ци паххарину бушив дусталсса Дагъустаннал Республикалул делегациялущал хьуна бакьинсса хӀалуда гьаврия. Мунал хирив махъ ихтилат буллунни Дагъустай Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлуххун, муналгу бувсунни ххарину ушив ва хьуна бакъаврия ва хӀадурну ушиву ГӀярасатнал ва Ираннал данивсса арарду цӀакьдуллан. Амма ялун ххибунни жула кӀира билаятрал данив мягӀишатрал мунияр политикалул ми арарду цӀакьсса душиврия, цува пашманну ушиву ва дакӀнин бувтунни 2025-рил юбилей барччадуллай бивкӀсса Дарбантуллал къала буллай бивкӀшиву Дагъустанрал ва щалвагу Ухсунил Кавказрал агьалинацӀун Ираннал мийгу. Му бахъассагу чӀурчӀавдунни Дагъустаннай ларайсса даражалин лахълай душиву шяравалил хозяйство ва хӀадурну бушиву Ираннащал миккусса маша хьхьичӀунмай буллан. Ираннавусса ГӀярасатнал вакил Леван Жагаряннул ххибунни му даврив хъунмасса бияла мик къала чӀайсса МахӀачкъалаллал портрах бушиву. Дагъустаннал экономикалул тардания ва инвестициярттал проектирттай бувсунни промышленнострал ва машлул министр Юсуп Умавовлул. Мунал цала ихтилатраву 50 Дагъустаннай махъсса шаннашинал мутталий зувира инвестициялул проект щаллухъанай дайдирхьушиву, дазул кьатӀатусса инвестортуращалсса ва республикалий щаллуну душиву миннал мюхчаншиву дуруччинсса шартру. Мукунма Дагъустай Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул ххибунни республикалул цува хъана хъишиву му мюхчаншиврул гарантну. Дагъустай Республикалул шяраваллил хозяйстволул министр Велимурад Мусаэфендиевлул цачӀудуллансса инвестициялул проектирттая буслай 50, щалвагу ГӀярасатнаву гъаттарал дикӀ дучӀан даврил чулуха цалчинсса кӀантурду бухлай бушив ва чӀурчӀавдунни Ираннал агьалинан химия гьаладахъасса дикӀ ччай бухьурчан Дагъустанная тӀайла дуклан хӀадурну бушив. Ялагу ххибунни Ираннавасса шяраваллил хозяйстволул кьай Дагъустаннайн духхаврил масала хьирил портрах щаллубан бигьашиву, хаснува анаварну зияшайсса ахъулсса ва ахънилсса цахьхьу кьини диян Дагъустаннайн дан бюхълай бушив. Ираннал чулухасса вакилтурал чӀурчӀавдунни мягӀжаннугу политикалул ми арарду ГӀярасатнащал ларайсса даражалай душиву мягӀишатрал миннуяр. Жуму дангу хӀадурну бивкӀсару Дагъустаннащал машлулла мягӀишатрал арарду хъиннура цӀакьдан. Утти тӀурчан хъиннува гъира ххишала хьунни му чулухунмай хъитӀучан, увккунни Хамид Хамрахияннул. Дагъустаннал халкьуннал дуссар хъиннура авадансса ва ларайсса культурагу, миккугу аьркинссар жура дагьаву цӀакьдуллан ккуну. Хьуна бакъаврил ахирдани къулбасрудунни Иранналгу Дагъустанналгу цачӀуну хъуннасса гъаттарал машшива ахъулсса ядайсса складру, яни логистический центр даврил меморандумрай. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал хиривччу Рамазан Алиевлул гьурттушиннадунни ГӀярасатнал вице-премьер Дмитрий Козаклул тӀайла дуклаккусса видеоконференциялул кьяйдалийсса совещаниялий. Микку халбигьлай бияла кьявайсса къатраву агьалицӀусса къатравун бизаврил ва чӀявзивлисса къатраву ремонт даврил программартту биттуршаврил масалартту. Совещание дайдихьлай Дмитрий Козаклул чӀурчӀавдунни региондал бакӀрин лавсса буржа биттул буллалаврил тар халдигьалай бушиву, яла агьаммур масала. Мунал бувсунни ми программарду щаллудан личӀчӀий дурсса аьрцува ларгсса шинал махъуннайзан декӀшиву 92 миллиард ва 200 миллион къуруш аьрцул. Хъунмасса зягьмат бивхьуну лахълай буссару дуклакки оьрчӀан биял хьунсса кӀантурду щаллубансса аьрцу. Вай аьрцу ишрадан бюхъансия школарду бан, увккунни вице-премьернал. Мукунна чӀурчӀавдунни капитальный ремонтрах агьалинай датӀлатӀисса аьрцу махъра махъсса кӀапӀикӀ личӀаннин харждурну дикӀан аьркиншиву къатри бакьин баврив. Совещаниялий мукунма ихтилатаз бунни «Жилище», «Юг России» ва кӀулшиву хьхьичӀуннай давудисса программартту щаллу хъанахъаврия. Анавар хъиннарайсса штабрал хӀукмулин бувну хӀакьину кӀуьрххил сатрах хьунни Дарбантулла райондалий байбихьунни терроризмалин къаршисса операция. Райондалийнай дуссар бандиттал ххал буллалисса ва миннан кумаг буллалисса ми ялун личин буллалисса давуртту. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председателнал заместитель, Дагъустай Республикалул мягӀишатрал министр Раюдин Юсупов даврил архирий Хасавюртулла райондалий унва эйвунни райондалул багьу-бизулул объектартай. Хасавюртулла райондалул бакӀчи Жамбулат Салавовлущал миннал ххал диргьунни Татурбег къалатӀисса шаргӀусса 159,6 багъралва Хамавюрт шаргӀусса школалул тагьа. Раюдин Юсупов разину лючӀунни ми объектартӀая. 9,5 багърал зузалтралгу вице-премьерних барчаллагьрал макърукунни му объект шшаллудан бувсса Дагъустай Республикалул бакӀ дургьун миннал чулхасса кумаграхлу. Райондалул бакӀчинащал Раюдин Юсуповлул ялагу халбивгьунни налукӀру датӀаврилва сияхӀрал бахъалма зузисса инсантурал ххалчан даврил масалартӀу. Ми масалартӀущаллу барчанни жула мягӀишат хьхьичӀунмай хьунтӀисса увкунни Дагъустай Республикалул председателнал заместителнал. Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул тӀайла дуркунни парламентрал законопроектрал даврил масалартӀу халбигьлайсса совещание. Микку ялагу халбивгьунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал мартрай тӀайла буккантӀисса 80-сса сессиялий халбигьинтӀисса цаппара масалартӀу. Совещание дайдишин хьхьичӀ Хизри Шихсаидовлул увсса кьинилущал барчагу увну парламентрал кӀантӀул цалакайлувшиннарал комитетрал председатель Багьадур Абасовлун чӀакунни цӀувлушивва давриву хьхьичӀуннайшив. Хъирив спикернал цаппарасса комитетирттал председательтурай бигарбивхьунни цалчинсса 200 ракьамул дурсса законналул проектру щурущи дуллан ва кьамулдан хӀадурдурми ххюлчинмур созыврайнин шшаллудан. Мартрай тӀайла буккантӀисса сессиялий халдигьинтӀий дур Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттурал статусрал хӀакъиравусса законналул проект, Дагъустай Республикалул инсантурал ихтияртту дуруччаврил уполномоченныйнал законналул проектравун дахханашивуртту лассаврил масала, Дагъустай Республикалул миллатирттал данивсса арардал законналул дахханашиву лассаврил масала, Дагъустай Республикалул жагьилтурал политикалул законналул дахханашиву лассаврил масала, Дагъустай Республикалийсса экологиялул экспертиза тӀайла буккаврил законналул проектравун дахханашиву лассаврил масала ва мукунма цаймигу масалартту. Республикалул 1260 ккушинал бацӀан бувсса 3 гектарда нихсса судоремонтный завод цӀулаган буллай байбивхьунни. Заводрай зий бикӀайссия 557-сса инсантал. Мунил директор АхӀмад Кьурбановлул бусаврин бувну, хьхьирил транспорт дакьиндайсса завод цӀулаган баврину республикалул инсантуран зузи кӀантӀуртту ххишаву дакъассагу, Астрахандайсса заводраяр хьхьичӀунну давуртту дуллай республикалул мягӀишат хьхьичӀунмай бан бюхъхӀянтӀай бур. 100 шинал мутталай микку бакьин бувссар станокру, цехру, кранду. Му бакъассагу цӀанасса чӀумал заводрай бакьин буллай буссар шамма жами. Заводрай бакьин бан бюхълай бур Каспий хьхьирих заназисса транспортрал 180 процент. Му бакъассагу хьхьирил транспорт дакьин дуллалисса завод тӀитӀаврину цайми-цайми промышленнострал объектирттангу ххер хьунтӀий бур. Масалдаран, «Дагдизель» ва ХӀажиевлул цӀанисса заводирттайгу аьркинсса деталу тӀарав дуллай миннан заказру хъанантӀий дур. ЦӀанасса чӀумал заводрай зий буссар зувия инсан. АхӀмад Кьурбановлул шиккува чӀурчӀавдунни заводрай зунсса кадрардал масалагу бигьасса бакъашиврий. Цан чирчан бувагу МахӀачкъалилу бувсса ца хьхьирил колледж танива лавкьуссия. Мунин бувну дуклан гьанбуллан багьлай бур Астрахандай. Аммаки жул пикри буссар жу чӀявагу мукунсса колледж тӀитӀинсса, увкунни заводрал директорнал. МахӀачкъалалив тӀивтӀунни щуллисса «Аьрасат», яъни «Зелёная Россия» тӀисса шалагу Аьрасатнал экологиялул суккушиннарал экологиялул масалартту гьазбуллалисса цалчинсса агьали кьумулбай къатта, яъни приёмная. Му тӀитӀаврил мурадну хъанахъисса республикалийсса экологиялул тагьар ххуйдаврин хас бувсса инсантурал аьрзарду халбигьлагьаву ва ми шшаллу буллалаву. Мукунма дагъустанлувтураща бюхъхӀянтӀиссар тӀабиат дуруччаврил чулуха дуллалисса низам лиявурттая миккун баян буллан. Приёмная тӀитӀаврил сиптачиннуя «Зелёная Россиялул» кайлувчи Константин Курченков ва Дагъустай Республикалул тӀабиатрал сурсатирттал министр Набиулла Карачаев. Агьали кьамул буллантӀиссар Дагъустандайсса «Зелёная Россия» тӀисса жамиатил сакиншиннарал вакил ШягӀбан Ибрагьимов. Жу буссар дуцӀусса хабарду. Жу буссар.